Haino hailam sogo khaja ni takutai bukhuk songrono somung channel tini ke tui phaijao ka khaja sramai chana hanai kothok kai nogon no thoka hambe bahake seri chaiman fading kan video paya saknor nai tongni ke norok buji manana ge nahade angor nakha kaisa manai o jaga o tabo moida sangkinai sangkini kaisa nakha moida sangkinani belaino dorkar powder jatiyo rong nongke belaino sangkina dorkar tamba ge budulok tongi mano jesmano tongi mano ta abon bagi noro ata phano moida phanang thang abo jotono sangki oi nanani dorkar engke tabo angoro taisa hain hai sangki jao nai ani oro total moida 1 kg tonga 1 kg ni jotono khaibai nai sangki bema yaglo somki sari nai somki sari rekha somno be kisa mix khai re nai som mix khaimane yagulo ang ta thokki sara nai refine thokno rekha obono tabo moida bai thokno bahaino hai mix khainai kaham khaiye mix khaibe mane yagulo nahadi mo hai kokai naikhang kai serap ka inke ungkha tabuk ojora o tui kisa kisa kai ruwei sapik nai tui ekloge tar ditam baga hinke lomoi thanai jamba kisa kisa kai no tui ruwei sapik kai belai no kaham amo haikena norobo sapik de mo haikena angbo tui kisa kisa kai ruwei sapik mo haingkha nahadi budulung kha mo hai inke bono tabo kaham kai sapik bono srapsa rest tonoi tonai kholoboi inke nahadi mo haingkha tabo rest tonoi tonai kisa kara kara khaino sapika inke o sakao kisa thok phulei re ruwana noromnani bagai noromoi tongnani bagai thok kisa phulei reka ta kholoboi rekha o rest tongsani inke tabo chasni sramnai ang kaisa karai box saka chini 1 cup rekha tai tui bo 1 cup renai norok 1 kg moidani bagai hinkai 2 cup chini redi tai 2 cup tui redi gani yago already no siram khaijak tongo ta chini beti khaijak tongo abon bage 1 cup no khlaisi nai nahade mo haikena chini gole re na kha chini gole kutuge haikangka ang elachi 4-5 ta sakagei rekha buslei tiklai phati re rekha obo motom khe bahayeng nani bagai motom musi tongkha nahadi chini beti bo komi kha chini beti kisa gono ongkha obbagai tabo tiklaisi nai tiklainan sakangang lebu beti 1 চামচ nai lebu buti 1 চামচ re koliri rekha tam bagai hengai chini thanda kangkai bothabungyani bagai lebu buti rena nango abon bagai ke tabo horbo off khlai rekha tabo asini ga kaisa bati o ang moida na phika taisa 3-4 চামচ moida na kha abon pore khe thok renai obono moida bai thokno mix khainai tabo nahade bahake kaham kai mix khainai ta ekdom smooth kai mix khainai nahadi smooth kai mix khaike mo haike engkha ge tabuk o jorao moida bo ting khanai gerana nahadi norom kha ekdom norom kha tabuk kisa sapik nai kisa sapik gei bono haino hai budul budul khai sakak nai kisa sapik nai ta mo haike ekdom kahamang kha nahadi budul budul khlaibai kya obono tabuk bele geranai kaisa obo haike na khango jago kisa moida khiklai na kham pore khaino kaisa budul nau yak baike kisa pehlei tabuk bele nai kiting kiting khai bele nai norok nangkhai kotoma khai pano belai mano jaga kotor tongkhang kotoma khai belai mano angkai jengje ata roti khlaisa ama haike no bele sne kum sukani bele kha mo hai su patla khai bele kha tabo bono saito tonai jotono obo haike mangna jotono belai na bai sinai obo haina hai bele nai omo haike mangna jotono bele bai sinai joto belai nabai sinaso joto to belai ma phunuk mangla gaboni bagai video log nai sabon bagai nahadi joto no belai bakya ang kaisa nakha moida no kaisa belai jak no kaisa nakha o jaga o ang tabo je moida bai thok no mix khaimane abo rekha norok nang khangka gi phano rei mano o jaga jodi norok gi bahai jaja khangka gi phano rei mano ga angka thok bai moida no mix khaiye bulkha bulma yagulo phulbai ma yagulo tai kaisa rejao kha ang tai kaisa moida bele jakno rekha sakao taisa haino ha rejao kha moida bai thok mix khaijano taisa rejao kha tai kaisa bele rejao kha mo haike no renai 4ta renai angobo haike no tabor total kaitham rekha obo bahaino hai sakao taisa phulpika ompore tai kaisa rekha remane pore hingangka ang tolani simi taisa haina hai duli tui hainai teruk khai duli tui hainai tolani simi norok nangkhang kai 5ta 6ta bele phano rei manong ke tebo kotong mangnai ta khaja gangkhe 4ta no rekha kelelek nai ane mo hangkang kai nahadi kaham kai teruk khai yak norom khai dului na khang kai saito je miliana obono extra rawi tonai
omo haike no ojon khai rabai nai ta tabuk nahadi omo haike rabai nai kaisa koimung nor jodi na ani channel o ktalang thokhan nor ani channel subscribe khai di tai ani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no norong ne hamjamang belai no nango nahado extra no kai dului tonai abo tai bese bele phinai obo haing khana hadi norong no kuchi norong no khana omo hai layer nongkhor jan hadi bethe khai omo yak bai ki kisa sinai obo thogo baji nai ta obo haike nahadi omo haike sini na nai jotono obo haike no sindo khlaiei na bainai norok nangkhangkai belo ni bai phane belai nai mano angkhai yak bai no sindo kai na kha nahadi obo haike khlai na bai khe tabuk sermani digi thangsinai thok tunglung kha bisi thok hidia nahadi norok sijagi tongo no kisa se mane babul phayota kisa mane bisi thok hit ke tungjagi omo haike no bono hor kom khai no mufunai tai hor thok tunglulo khai no bono মানে বাজি নাইতে আমা হাকে গেতাব রিরিবে মানে ইয়াগুলো চামিজ বে কিছা লরি নাই লরি রেখা কে ব খুলক জাগে ফাইনাইতে না হাদি কো আস্তে খুলক জাগে ফাইকে নর নুগুই টংখনা গানি মতো চারটা বাই খাইমানি বা সব তর গলাক গে নর তেব কটর খাইনা কে নর পাস হয় বেলে ফানো নাই মানো গা হায়াকা বা একলগে কটর মাখে খাইবানো খলাই মানো জাগা কটর টংখাকে নর বেলে কটর মাখে পানো খলাই নাই মানো গা বা হাকে না হাদি আং তি খলাইকা tabo tai koksa haino hai rupika omono ba amti khaino khlainai chamis bai haino hai thok sarnai sarkang ke bokiogi phainai ke nahadi mo hai ke no hor kom khaino bono kasa khai ti khlainai te taisa haino hai nor khulok jak nugui tongkhana obo hai ke na jotono sheri ti khlaibe ke nahade asuk bang mangkha sekebangma pura thaisa kuplongi rosongkha sekebangma ge tabuk chini butui resinai on obobor thanda ka aban bagai nahadi chini butui thanda ka elachi ba he motoma jibung tongkho jagao tabu chini butui bulnai ta ba haike ga asuk bono chini butuyo basuk chomoi tonya chasni wasuk chomoi tonya yang bulbai bisingo habbai ke angkai no bono tisawi nanai nahadi bulbai kha tabuk tishasinai kaham kai chini butuino sokoroi no tisanai nahade ba hake tisaka ekdom korong norok khanai tongo cherem cha khaibo belai no aram nango ba hake cha khangkai gutui khani phari cherem obo hake norok serei norok sapta kai sapana toni chai tongmano ba hake tisawoi cha chai mano nahade ba hake no chini butui ruoi chini butui kaham kai sokoroi no ang tisabai senai jotono obo haike no angti sabai sene nahadi mairang kotoma thaisangui se onek kusuk khai rosongjak ekdom kothok 1 kg moidana sekebangma nongkhorka khakhayo norok buiji mangkhana nogo ba haike khlaisa dik klai khaiei bazar paisa ma sai tini ni bage singnong chiteng taisa norok ba haino hai malai phinai next video o asuk no hambai।